When we explore the unique nature of each of the festivals, it allows us to discover the extraordinary opportunities contained within them. The first 10 days of the year, beginning with Rosh Hashanah and ending with Yom Kippur, are known as the 10 days of repentance. The key to their special secret actually begins with a math problem. איינע פון די זמנים וואס תורה טיילט עס אויס און זאגט אז דאס א זמן מיוחד, איז דאס דער זמן פון עשרת ימי תשובה, ווי די גמרא זאגט אז דאס וואס דער ישעיה דער נביא הגאולה והישועה האט געזאגט דרשו הוי' בהמצאו קראוהו בהיותו קרוב אימתי איז דאס דעמאלט ווען דאס עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, און ווי גערעדט אמאל בארוכה אז דער לשון אין תורה איז דאך א לשון מדויק בכל הפרטים, פרעגט מען זיך אין דערויף די שאלה ווי דא דער לשון אז דאס עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. די עשרה ימים איז דאך דווקא דעמאלט ווען ס'איז אריינגערעכנט אויך די צוויי טעג פון ראש השנה און דער טאג פון יום הכיפורים ניט בין, איז דאך דערפון גופא פארשטאנדיג אז סיי ראש השנה און סיי יום הכיפורים האבן אין זיך צוויי זאכן. זיי זיינען איינע פון די עשרת ימים, און זיי זיינען א חוץ דערויף ראש השנה איז דער ראש פון כל השנה כולה, און יום הכיפורים איז דער אחת בשנה, וואס דאס איז דער אויפטו פון יום הכיפורים א יחיד אין אלע טעג פון יאר, אפילו אין די טעג פון עשרת ימי תשובה, ווי זיי האבן ניט אין זיך דעם אויפטו. פון יום הכיפורים, ועל דרך זה די ערשטע צוויי טעג פון ראש השנה האבן אין זיך דעם ענין וואס דאס איז איין צוויי טעג פון ימי התשובה, וביחד עם זה האט עס דעם ענין פון ראש השנה, וואס דער ענין איז פארשטאנדיג אויכעט בפשטות, בשעת בשעת מען זאגט עשרת ימי תשובה איז אין וואס באשטייט זייער ענין און זייער עבודה וואס א איד דארף דעמאלט דאס מדגיש זיין בתוככי פון כללות קיום לימוד התורה וקיום מצוותיה, איז דא דער ענין מיוחד, איז דאס דער ענין התשובה. ראש השנה האט זי אויכעט איינע פון די טעג וואס ער דארף זיך מדגיש זיין דער ענין התשובה, על אחת כמה וכמה אז יום הכיפורים האט אין זיך דעם ענין התשובה, ס'האט אבער אויכעט אין זיך און אויכעט ניט א ענין טפל, אויך א ענין, נאר א ענין עיקרי אז דאס איז ראש השנה וואס דאס איז פארבונדן מיט תמליכוני עליכם און מיט זכרונות און מיט שופרות, וואס אין דרוף איז אויסגעטיילט ראש השנה אפילו פון ראש השנה ווי דאס איז א יום התשובה, ווי פארשטאנדיג אויכעט אין עבודת האדם בפשטות אז א איד בראש השנה טוט זיך ביידע עניינים, אי ער טוט תשובה מאהבה. וואס דערפאר דערמאנט מען ניט עניינים בלתי רצויים, דערפאר וואס דאס א תשובה מאהבה, מען דארף ניט אנקומען צו יראה, וביחד עם זה איז ער אויכעט פארנומען און טוט און טוט אויף דעם תמליכוני עליכם, צוזאמען מיט יעלה זכרונכם לפני און במה בשופר וכו'. על דרך זה אויכעט ביום הכיפורים איז ער איינע פון די צען טעג וואס מען טוט תשובה, ביחד עם זה איז יום הכיפורים מקץ סליחה ומחילה, דעמאלט איז דער ענין אז דאס איז גלייך מכפר עיצומו של יום מכפר. דער עצם וואס דאס איז יעדע זאך וואס דאס איז יום הכיפורים, איז דער טאג אליין ברענגט אראפ א כפרה, מען דארף גארניט אנקומען צו דעם ענין פון תשובה. ס'דא אויכעט דער ענין פון תשובה אויף להוסיף בכל זה, ובפרט נאך אז דאס קומט זיך דער צענטער טאג וואס דער אין מספרים און פארבונדן מיט קדושה איז דער ענין פון עשרה באווייזט זיך אויף שלימות הענין, וואס דערפאר איז דאך אויכעט בעשרה מאמרות נברא העולם, ווארום עולם על מילואו נברא. מיט א שלימות, על דרך זה די כמה עניינים וואס זיי זענען דווקא בעשרה, אנהייבנדיג פון תורה וואס דאס איז עשרת הדיברות, און אנהייבנדיג פון אידן איז דאך אויכעט די שלימות פון אידן איז אויך דער ענין פון עשרה, ווי די הוראה פון תורת אמת און תורת חיים אז הכל בי עשרה שכינתא שריא, וואס דאס איז אויכעט דער ביאור בפשטות אז עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים טוען זיי אויף אז זאל זיין דער אייבערשטער בהימצאו ובהיותו קרוב. על פי זה איז אבער ניט פארשטאנדיק, איז וואס דארף מען בכלל דערמאנען ראש השנה ויום הכיפורים וויבאלד אז דאס איז נאך א ענין? האט מען געדארפט זאגן אז דאס איז די עשרת ימי תשובה וואס זענען אין תחילת השנה אדער אין חודש תשרי וכו', נאר דאס גופא איז מדגיש אז די עשרה ימים האבן אין זיך אט דעם כח און אט דעם אויפטו, דערפאר וואס זיי זענען בין ראש השנה ליום הכיפורים, אזוי ווי זיי הייבן זיך אן מיט תמליכוני עליכם, און אזוי ווי זיי זענען דער חותם שלהם און דער סיום איז מיט כוס סליחה ומחילה עיצומו של יום מכפר. אט דאס גיט כח אין די עשרת ימי תשובה אז זיי טוען אויף דעם בהימצאו און טוען אויף בהיותו קרוב.